الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه. نحمده حمد الشاكرين الذاكرين، ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله سيدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن حذا حذوه وانتهج نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Yãg fãa gil be ne Wẽnde soab ning sẽn ya bõn-naandsã fãa gil boonda, yaa soab n kãng nugẽ la bũmb fãa gil soolem bee nengẽ. Wẽnnaam la soab ninga n deegd yam n lalla menga pakr wakat la sẽn ka pakr wakat. Yel me ka bee na n sẽbg Wẽnde t'a tog n bao bõn-naand sẽn na n lal ye. Tõnd pẽgda Wẽnnaam yemd sẽn yaa bark poosdba n be Wẽnnaam yʋʋr tẽegr wakat fãa gilli, kota lame t'a sõngdo, kota yaafa n kota tuubg reere, kota lame t'a maagd fãa gil segl sõngo la a gũud n yid wẽ wẽnse la tʋm wẽnsã fãa. Wẽnnaam sã n kãn yamba, menesd ka be n na n menes yẽnda soab ye. La ned ning me menenga sẽn wa n paama, kãndr ka be n na n leb n kãn yẽ soab me ye. Tabenda d sũy maan kaseto soab sẽn tũud la hakɩk me n tɩ la ka be rãllame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd yaa yembre, a pa tar lagem n taa ye. Maanda kaset kãnga tõnd zu-soaba nabiyaam tikre Mohamad alayhi salatu wassalam, a yaa Wẽnnaam yem sõngo, a yaa tẽn-tʋʋma fo t'a soaba t'a pʋʋsa la a tɩlga yẽ ne zak rãmba, sahabse la tabiun dãmba, la ned woo ned sẽn tik b ne sɩda n na n ta b vũunã n tog n tã alkiom daare. Wẽnna vɩɩmd ne rẽnda, wẽnna baasd ne rẽnda, wẽnna vẽneg zamaana laafɩ, wẽnna sik barksa koom n kõdo, wẽnna gũud n yɩ tʋʋlg la wũntʋʋgã wẽnga. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell sik laafɩ zamaanã pʋga, Wẽnna kõd zĩnigã yel-sõmde pʋʋsda Wẽnnaam barka soab ning sẽn leb n lomse tɩ d paam taaba rũndo talata zaabre moske Abdurahman Yake n yaa wala shawala kiuga rasẽn 14 yʋʋm 2045 n zemsd wa me wã kiuga rasmã yopoe n na n kõ yʋʋm 314. Tɩ ket n paamda taab samannẽ n na n tõngd nabiyaam kãsenga histoire la a vɩɩmã la a koremda korengo. Pʋʋsda d mabiisã sẽn be ka la sẽn be kɛɛng n kelg tõnd tɩ yaa reez wã zugu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, rũndã n na n paase zĩnd 94. N yaga f ning tɩ n karemde Rahiq Almakhtuma tɩ Safiy Rahman Almubarak Furi gafa. Wẽnna paasa yʋlsgo tɩ ket n yaa gazwatu Tabuk. Wilgame tɩ yaa Tabuk zabra la d sẽn be wã. Tabuk zabra me tẽegda wakat fãa tɩ yẽla yaoolem zabre. Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam sẽn zabe n yaa zab kãsenga vɩɩmã pʋga, a sẽn yi yẽ tɩ manes yĩmda la a sẽn kell n sã alkiyama pa reb n yãnse tɩ yẽ yɩɩm tɩ yaa Rajaba kiugu n yaa higira wa yʋʋmã wɛy. Naam, la karem n tog n taa zĩig ninga Wẽnd tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam sẽn sogende n na n kõ lislaambã fãa gil vẽenem tɩ bãmb na n yi n kẽnga Tabuk n tʋg n yɩke dĩin zemsa rãmb sẽn sog n taaba Rom dãmba n dat n wa zab ne lislaamã zak rãmba. Rẽn kɩ tɩ b yeele al-i'lanu bitahayyu, yaa sẽn na n dɩk laar n wilgi, d na n dɩk laar n wilgi bitahayyu ne soglem menga liqitali romani n na n zab ne Rom dãmba. Wilgem tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam a sã na n kẽng zabre, a pa wɛ n togsd neba t'a na n kẽnga ka ye, a yeta neba bala tõnd tara kẽnde la sẽn tara tõogo ba sogl n tũ tõnd. Donc ned ba a ye ka mi nabiyaamã sẽn dabli wa alayhi salatu wassalam sãn ba sasa bɛd-bɛda la sẽn na yi n kẽng Tabuka, a pa solg ye, a déclara zãma wã fãa gil taoore tɩ yẽ tɩ bɛda ne bõonegã fãa gil bãnge t'a rabda Tabuk. Bala sora wʋgmame bon zu-leesã ya wʋsgo wakata ya kɛgenga ralla tɩ b togs neba tɩ paam n soglge soglg sẽn be yĩnga. Rẽn kɩ tɩ b yeele walamma qarrara rasulu sallallahu alayhi wa sallam almawqifa, wakat ning Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam sẽn wa n deside n na n dɩk yẽls kãnga, a yaa n rɩka décision n yãs n togs neba t'a na n kẽnga Tabuka. A'lana fi sahaba, a vẽneg n wilgame. Donc a sẽn wa n desid kẽnda, a vẽneg n wilg sahabsã sʋka an yatajahhazu lilqitali, tɩ b soglge b na n kẽnga zabra, tɩ b soglg tɩ b na n kẽnga zabra. Wa ba'atha ila alqabaili min alarabi, t'a tʋm tɩ kẽng buuds ka tɛka sẽn yi la arab rãmbã buud sẽn be Madin kɩrenga la sẽn be mak soogã fãa gilli n kẽn islaamã diinẽ wã. Wa ila ahli Makka, a leb n tʋbame tɩ sã n kẽng Mak rãmb nengẽ, yastanfiruhum, n kot ba tɩ b yi n lagem tɩ b kãa taab zãma n kẽng zabra. Bal pa zabr sẽn dat zãma n yaa bilfi tɩ b yetɩ wa kana qalla ma yuridu ghazwatan, la rɩɩm tɩ paoodame, yɩɩme tɩ paoodame. Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam a sẽn tʋll n dat n kẽng zabre yagzuha, n na n tʋg n zab bɛɛba illa warra bighayriha, rallame t'a rɩk kẽnda yʋʋr n solg ne kẽnda to. Bal zabra meng kẽndre a sã n yeta b la wĩndig sẽn pukdi mi t'a pa na n kẽng be, a ta n kẽnga nu-goabga. La a sãn yi, a na n teesa wĩndig sẽn pukdi nebã maan basem yamd sɩd yaa bela rabda la yaood na n tɩ gõdg n kẽnga goabgã fãa yaa sẽn na yɩɩla tɩ munafɩgsa la neb nins sẽn taoosd kɩba y kõt bɛɛba ra tõog n paam kibara n togs pĩnd ye. La a sãn wa tʋg n da taoora n wẽnem n na n kẽngã sẽn dabd yaa wakat kãnga baab sã n date n tɩ tog bɛɛba pa tõe n ta bɛɛba nengẽ tɩ bãmb pa wa ye, pa tõe n ta bɛɛba nengẽ tɩ bãmb pa wa ye. Walakinahu nadaran, la baade Wẽnd tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam kaan wa nabiyaam vẽneg n tʋgsa nebã tarabda Tabuk ya bõe yĩnga. Walakinahu, la baa tɩ yẽnda nadaran, gesg wɛɛngẽ ila khuturati almawqif, n wilg yãsg zĩig ning bãmb sẽn be rũndã rũndã wã sɩd yaa danger a yell sẽn tõe n solge. Bala yam sẽn solg nebã tɩ danger wa tʋg n ling n sa, b yeelame tɩ b belg b lame. Rẽn kɩ tɩ nabiyaamã a vẽneg n wilg nebã wa ila shiddati al-usra, n leb n tʋg yɛsa wakata meng ya kɛgemba wĩnigã zabdame, rɩɩb ka be, koom ka be, bõn-zomdb ka be, so-toaka zãrame, bɛɛbɛ sõora le ya wʋsgo. Donc yaa wakat taam tɩ bãmb togs nebã a'lana, rẽn kɩta vẽneg n wilg nebã annahu yuridu liqaa ar-ruman. Kẽ ratame n yi n tog seg rõm dãmba n ye dixième sa n dat n wa zab ne l'islam vẽrg n wilga neba. وجلى للناس أمرهم tɩ b yeta tɩ log n peelgame, a vẽnegame n wilg nebã yella ba solg ye, a vẽneg n wilga nebã bãmb sẽn dabd ye wã la b sẽn na n desg neb ninsã wã. ليتأهبوا bõe yĩng tɩ b na n soglge أهبة كاملة soglg sẽn pidi, bõe yĩng tɩ b na n soglge soglg sẽn pidi. وحضهم على الجهاد a leb n pirsb lame ne yĩn tɩ zab n sõng Wẽnnaam sora sẽn yɩ jihaad. Bal yiibã ka wa yet tɩ la ned baa ye pa sõmb n paa rallame tɩ yaa paremba. Rẽ n kɩte tɩ yiibã pʋgã menga sahabsã meng wa n getame tɩ nabiyaam sẽn da maan sugri tɩ saasa wa sig niibu tɩ ta maro wa bɩ sõma tɩ nebã paam bõn-zõmbrse tɩ d yaool n tɩ yɛkba baa sãnda meng gomda nabiyaam woto b sẽn get kẽnda meng sẽn zãn la musiba. Rẽ n kɩte tɩ b nabiyaam sã n pʋr zabrã yʋʋre la nebã fãa sẽn sulgd b zuto n zĩ ned baa ye paa tɩ n zẽka zug n gome tɛlmã yella sẽn namsdba. Rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam sig Surat Tauba n na n tẽeg lislaambã be wẽnd meng sika sʋʋra wã. ونزلت قطعة من سورة براءة tɩ Surat Tauba menga a wɛdga sigame تثيرهم على الجلاد n yẽgd lislaamba n dat n pirsba tɩ b yi n kẽng zabra. Rẽ n kɩ sãn get Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: يا أيها الذين آمنوا. Wẽnnaam yeelame tɩ yaa yãmba nin sẽn kos ne Wẽnde, Surat Tauba aya rãmba: ما لكم bõe n be ne yãmba إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله b sã n yetɩ yãmb kãag n yi n tog n zab n sõng Wẽnnaam sora اثاقلتم إلى الأرض la yãmb sẽn sulgd zut n zɩsg menga n tʋg tẽn-gõngo baa tɩ n nak n ges nabiyaam ninga ye yiibo sẽn pak yẽm yĩnga tɩ Wẽnd sok n gese أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة rĩnga yãmb yɛla ne dũni vɩɩmã n yɩl alkiyom vɩɩmã sẽn yaa arzãna bɩ. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل a dũni vɩɩmã baa fo sẽn paama to-to a pa yɩ ne alkiyom dẽnda rallame tɩ ya wʋm noos sẽn yaa bilf bala hata tɩ Wẽnnaam wa tʋg n gome n bugsba yetɩ انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا في سبيل الله yiya ya zãma zãma ya yembre yembre y ratame wo y pa rat wo ya laafɩ rãmba ya bãad rãmba y na minim n yiime. Donc lebga tɩ la tɩ Wẽnd pʋl sʋʋrã pʋga tɩ ned wo ned sẽn yõlg n pa yiri tɩ ba yɩ ne parãnga a zĩ yaa jahannam alkiyom daare. Donc yella wa lebg déclare sẽn yaa tɩ la tɩ Wẽnd meng la yella n togs nebã asa. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ fʋr-kãngã sigame تثيرهم t'a yaa sãn bõe n tẽegd nebã la yẽegd rĩisi n wɩngd b zuta على الجلاد tɩ ba menga yi bɩ ne b mense وتحثهم على القتال la leb n pirsdba tɩ b sã n leb yib tɩ zabe la b ra maan koeeng la laas laase. ورغبهم رسول الله صلى الله عليه وسلم rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋm menga taka yam leoog n kẽ sahabsã في بذل الصدقات tɩ b yi sãra rãmba tɩ paam n tigsi n sogl nebã tɩ b kẽng zabra وإنفاق كرائم الأموال في سبيل الله la b leb n tõog n yãgs b arzɛgs nins ya arzɛg wagla wã arzɛk ning fo sẽn da bĩngdɛ tɩ sẽn kɩ bɩ kambã rɩka tus yẽ yiisi la s ra bas ye bala wakat taame tɩ ned fãa vẽnega kũuni la nonglem ne Wẽnde la s ra bĩng bũmb ye. Rẽ kɩ tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام sẽn gom misrẽ wã tɩ zãma wã yaa sẽn pid n zĩ kẽnda tas n zaoome kẽnda yɛ tɩlɛ sã n pame ad f bugum sẽn yaa vẽenega tɩ pareng sãn kae la na n kẽnga ne bõe mo rallame tɩ nebã lobe tɩ b tõog n soglg n kẽng zabrã wã. المسلمون يتسابقون إلى التجهز للغزو rẽ n kɩ tɩ lislaamã na n põs taaba n na n tõog n soglge n yi n kẽng zabra ned fãa sogendame n na n tõog n yik fo me sẽn tare n wa kõ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام tɩ paas n soglge tɩ nebã tõog n yi. ولم يكن من المسلمين tɩ b yet ka tol n yi n yɩ lislaambã pʋga أن سمعوا صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Neb sẽn wʋm Wẽnnaam tɩ n tʋm koɛɛga, Wẽnd pʋsg la a telgl bɩ a yĩnga, yad'u ila qitali Rum, tɩ nabiyaam yaa sẽn boond ba n dabd Rom dãmba zabrɛ, ned sẽn yaa lislaam fãa ba yi, illa wa tasabaqu ila imtithalihi, rallem tɩ sahabsã põsa taaba wakat kãnga n na n sak nabiyaam boolla la b kelga sagl la. Faqamu, rẽ n kɩ tɩ b yik n yãlsame, yatajahazuna, n sɩd sogend wakat fãa, lilqital, ne zabra, bisur'atin baligha, ne tʋʋlem sẽn sɩd looge. Bala zabr sã n sogl tɩ nebã yi, a pa rũndg ka be yelle, yaa zab kẽenga. Zab ninga b tõe n soglga kiuuwɛ, zab ninga yaa semende yi, la zab kãnga wa b ratame n soglga ka ne semende tɩ nebã yi bot, tɩ nebã me yaool n yaa wʋsgo. Wa akhadat alqabailu walbutun, rẽ n kɩ tɩ buud rãmba fãa sẽn moon n togs zamaana, buud rãmba kell n yikame n kãaga taab zãma zãma n tuub wat n sig tãnt rãmbã diinã n na yɩl n tũ nabiyaamã n looga. Bala b sõda nan daa tus pistã tɩ fãa gill sẽn wa n zãag zab tɩ yel ka be ye, ratame tɩ nabiyaam baoob yʋgemde la a bao rɩɩbɔ la a bao bõn-zoamdga la a sogl wẽn zab tɩɩr n kõ yẽ tɩ yẽ yit wʋn kẽnga. Bala yẽ ka tar baa fɩ yẽ tɩ yõ na n yɩ toogo. Wa akhadat alqabailu walbutun, rẽ n kɩ tɩ buud rãmba la buud noɛ n lagm n weel weela n yaa zagsa, b kell n dɩkame, tahbitu ila almadina, tɩ fãa wat n sigde Madina, min kulli sawbin wa nahiya, n yi kote la neng fãa nebã kaood n sigde daar fãa Madina tɩ n laaga wa n pid n dimda ne zãma wã, tɩ fãa yaa sẽn dat n soglge n tũ nabiyaamã alayhi salatu wassalam n kẽng Tabuka. Walam yarda ahadun min almuslimin, tɩ bɩ tɩ ned baa ye ka tol n yare n yɩ lislaam tʋɛsã pʋga, an yatakhallafa an hadihi alghazwa, n na n yõsg n paam pa kẽng zab kãnga, illa alladina, rallame tɩ yaa neb ninsi, fi qulubihim maradun, bãmb dãmb sũyẽ wã munafig la n bãas n be be. Ned sã n yõsg n pa lislaamã zãma n pa dũn kẽnge, ya ned sẽn yaa munafik, wa illa thalathatu nafar, maa neb a tãab ninsi Wẽnnaam sẽn tog surata Tauba wã, wa ala thalathati alladhina khulifu wa yẽ la Kaab bn Malik la Hilal bn Umayya la Murarat ibn Rabi' radiyallahu anhu, man bayi munafiqsi la patun kẽng zabra ye. Hatta kana yaji'u ahlul haja, har tɩ zabra sogl n kẽnga yii sabab tɩ tʋlsem dãmb mengrã yɩɩme n wat nabiyaamã nengẽ, walfaqa, la sahabsã sẽn yaa talsa, ahlu sufa wa, bãmb me maana rendo, bãmb la sẽn goe misrẽ wã ka tar paga, pa tar biiga, pa tar zaka, pa tar tʋʋma, bãmb sẽn zĩ wã yaa be tɩ dĩinã sõngr n be ka, dĩinã zabr n be ka, tɩ bãmb me naag n kaoog n tɩ sõng Wẽnnaam biigã sõngr sã wa nabiyaam nengẽ alayhi salatu wassalam, tɩ b rɩk n tɩ kõba nong pa tar baa fɩ, bãmb me naaga taab n maan rend wã. Nebã fãa sogd n da zabra tɩ tõnd zĩig wa la tõnd na maana wã, tõnd datame n tũ la zabra wʋgmame, pa tõe n sembe, bõn-zomd kai pa tõe n kẽne la na maana wãna. Rẽ n kɩ tɩ bãmb me kãaga taaba, yastahmiluna rasul Allahi sallallahu alayhi wa sallam, n wa kot nabiyaam t'a bao rũmsi, tɩ bãmb me zom n dees taaba n paam n kẽng Tabuk n tɩ zabe. La bãmb sẽn wa n ta wa, liyakhruju ila qitali Rum, bol yĩng tɩ bãmb me tõog n yi n tũ n kẽng Rum zabra. B sẽn wa n ta n gom ne nabiyaamã alayhi salatu wassalam, ne tɩ nabiyaam sũur reng n yikem, bal neb n deng n maan tɩ sũurã yik yibe wa nabiyaam de fĩisde. Bãmb kell n wa ta wa bãmb pa gũus wame, bãmb kell n yɛka yĩngri tɩ bãmb me yã taaba n tʋ taab n wa n dat yãmb me gese, tõnd me paam yʋgmã n zom n kẽng zabra, sora wʋgmame, tõnd la sẽn yẽ miskiim la b yaa moɛg n yɛɛlba n ba tar yʋgm, bãmb pa na n tõog n tũ n kẽng ye bõ tɩ Wẽnd yaool yetɩ nebã fãa gel yi a yiib n soaba. Bãmb nabiyaam sẽn lek bãmb wã da ninga ya wa sũurã zabda ne bãmba, bãmb yaool n ka mi tɩ gomda ka bãmb la yella ye, ya neb n deng n maan tɩ sũurã yike n wa yɛk bãmb goama. Rẽ n gɩd b yɛk bãmb koɛɛ-koɛɛg n gom la b sãaga, tɩ bãmb tẽed tɩ ya bãmb n yika sũurã. Donc bãmb sẽn na tɩ zĩ misr wã n kũm no wã, rẽ ket Wẽnnaam tɩ فإذا قال لهم, wakat kãng la nabiyaam sẽn yɛl b yaa: لا أجد, maam nabiyaam ka mikd yaa, ما أحملكم عليه, mam sẽn na n paam bũ-ning n sɩlg yãmb tɩ yãmb kẽng t'a boke lɛk la koɛɛ-koɛɛga. تولوا, b lebg n guda kuig n kẽng miir wã tɩ na n taab n zĩ. وأعينهم, tɩ b nina yaa تفيض, yaa sẽn yoogde, من الدمع, yɩ nintama sẽn doogde, حزنا, sũ-sãang yĩng yaa, ألا يجدوا, tɩ bãmb pa na n tol n paama, ما ينفقون, bõmb me sẽn na n yãk n naf tɩ b tũu n kẽng t'a gʋk zabre. Nebã lobda ligre, bãmb pa tare. Nebã na n tũu kẽngame n zom b rũmsi, bãmb pa tar baa ye. Fo n ka wa ker n lobda, fo n ka bũmb n na n zom n tũ n kẽng n tɩ zabe, tɩ b sĩg taab n zĩ n kũmle b zu-nongã. Bala ned n yãka yʋgmã zaka, yʋgmã wʋsgo n tʋm tɩ wa ges nabiyaamã عليه الصلاة والسلام, tɩ d mim tɩ sãn sãnge zabrã sẽn sogenda, b tara tʋlsem ne bõn-zombrdsã tɩ yẽ kell n yãka zaka n kese wa. Rẽ kɩ sahaba sãnda menga ya kõmd sãmba, b yãg n yãka b zaka tɩ dɩl wa pa ta ye. B yãgame n yãk b zaka n kɩse, hal vẽer zaka wala Abbas rãmba, tɩ dɩl wa pa ta ye. Na yɩ tɩ nabiyaam paam n soglo. Donc nabiyaam sẽn deega yʋgmã wã la a yetɩ b tog n bʋgd zãma ning sẽn be misr wã tɩ b wa ree yʋgmã wã n zome ne piila nii fãa yʋgemda yembre, ne piila nii yʋgemda yembre. Yãmb na maana yel-kãnga wa wilgem fo sãn zom n sigi ne piila nii n zomde, tɩ yaool leb n ta fo ne piila yopo, tɩ yaool n ta fo yɛsa fo na n kẽname n lek. Donc yaa rẽ n kete tɩ b sẽn wa n na n kõb yʋgmã wã la b yeel nabiyaamã tõnd pa na n dee yaa wa tõnd modga yãmba tɩ yãmb gilg n na n bao yʋgmã n kõ tõndo. Rẽ wã tõnd na n yaaf ned yaa Wẽnd n kʋrd wa. Yãmb waam tõm yeele ka be n wa bool yãmb tɩ wa reege. Mam yeel yãmb tɩ ka be wa, sɩd ka be wa, yaa ned n yãka zak n na wa ne mam wãsã tɩ m paame la m bool yãmb tɩ reeg n zomba wa. كما تسابق المسلمون, yaa wala lislaambã sẽn kell n põs saaba, في إنفاق الأموال, n na n naf b arzegsa, وبذل الصدقات, la b yiisb sãda rãmba. Ka rẽ n kɩ tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام, lislaambã sẽn sogl t'a bʋʋka, nabiyaam menga wa n gõe n yõona bãag t'a pʋʋsda Wẽnnaam bara. Bal Tabuk zabra waame n zarb lislaamba. Nabiyaam meng n bãng tɩ bãmb sã n looge, dĩinã pa na n ki wakata y kɛŋga la nebã sẽn wẽka b yetɩ fũ koɛɛng sã n wẽke ra n ninge toolg na n tosge ka wa sẽn wẽka menga saag n ni bal nebã sẽn tʋm tʋʋm ninga wa nina pa tar baa fɩ n kẽnd dɩka moẽnda fãa n yel pagd fo la sẽn ne wala ya koamba ya maam ne fo yel koamba yaa tɩ modg n bãng Wẽnde tɩ sẽn yaa soab fãa yõod pa kiita wakat pa ta ye la sẽn keta yẽ tõnd na n toka rɩɩbã n tɩ kõ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام tɩ paas n sẽb n loog t'a boog. Yãmb me sẽn be yire, Wẽnnaam na yõdg n zãya tɩ pag yetɩ sã rebe kẽnga. Tõnd da ka bãng dũni waoongo, tõnd ka na n bãnga yiibu, Wẽnd me sẽn na n zã tõnd to-to. Yãmb bala la yel yĩng wãngã sẽn da zĩig ninga tɩ zakatul fitra ne sẽbã n zĩig tɩ yaa moare yãmb gom zakatul fitra yaa la fãa pa tar n na n dɩ yaa fo maan da wãna tɩ yẽ meng wẽnda tõe n da kiigo yoobe da baa sẽn ka rat n yãka ye. Dẽ sahabsã rɩɩm wãngã n da zĩig ninga wa, sahabsã rɩɩm wãngã n da zĩig ninga. Donc sã n yãk yetɩ b sõng Wẽnnaam dĩinã la bãng ned fãa rɩɩm wãng tara yẽ tõe n pʋʋs toogdɛ ne be ba da kell n pʋʋs tɩ yek laasre pʋʋs n yɛka malɛka la moot la yãmb yetɩ yak wa kell n sõng Wẽnnaam dĩinã. Wallahi ya toone tɩ me yaool naaga rɩɩm wãngã tʋʋma, yẽ me naaga rɩɩm wãng bɛda tʋʋma. Donc yaa rẽn kete tɩ b yetɩ كان عثمان بن عفان رضي الله عنه, ges yel solemde sidna Uthman da yiima, Wẽnnaam yɛl tɩ bɩ a yĩnga, قد جهز عيرا للشام, a rag n soglga marchandise yʋgma tɩ b na n wʋka teedo n kẽng Philistine la Syrie kote wa n tɩ koos n lebg n da teed be n wa koos Madina. Bala ra yaa commerce kãngã tɩ b yetɩ wẽ مائة بعير, yʋgmã kobsi la Usman sẽn da sẽb n yẽlga ne yẽ teeda fãa gilli n na n tʋg n koos hal Sham a tʋʋma kãmba la b leb n da teed be n sẽbe n lebg n wa koos Madina. La ra tʋmda woto بأقتابها وأحلاسها. Tɩ b yetɩ yʋgmã wã sẽn da yã a zɩɩbã fãa gil sẽbame, a gada fãa la wĩyã ningem wakat kãnga t'a a yeel tʋʋmã kam tɩ tʋm ne tɩ b bol kambã tɩ b ra loog ye tɩ b yãlse tɩ b yãas tɩ koɛɛg wã misrẽ wã la tõnd lislaambã tʋʋmde nabiyaam nenga gãnemã wʋsgo zabrã soglga la rẽ wã yĩnga yẽ na n kosa kamba tɩ b lebg n tall yʋgmã wã fãa n wa misrẽ wã t'a lik n walm nabiyaam tʋbre tɩ teed n be yɩng yaa tɩ b rɩg n kõ Wẽnnaam tɩ b paam n sogl n kẽng zabra yʋgmã kobsi wã a pa lodg teeda n nu la wãn yʋgmã wã zaalemde a kell n talla teeda fãa zɩɩba ne wĩyã la a gada la a tall yʋgmã wã fãa n wa da yel nabiyaamã ree yaa n kõ Wẽnnaam tɩ maam n yɛre nabiyaam deega mosã yãse nabiyaam ninga yaa sẽn puk tʋʋlgo a waa ne la ket n ba sekr wa neb tus tã ne a yʋgmã kobsi ket na yaa zu-lɛɛg wa wakat kãnga tɩ b yetɩ wa mi'ata unqiya a sẽn lik n kẽ zakẽ wã a waa ne wanzuri wa kobsi, wanzuri wa kobsi. Uqiya wa ya wanzuri 40, 40 koɛɛng la boon tɩ uqiya. Wilgem tɩ sã na n geede yaa sẽn ta wa 300. Ya ligd sẽn ya ligd kãsengã ya million rãmba la wata a yel nabiyaamã tɩ yã ligd vẽenega reeg yõ tɩ yɛla yaa wʋsgo kell n paas yʋmã kobsi wa yẽ sẽn nan zĩ wã tɩ b yetɩ fatasaddaqa biha a wa n dɩka yʋgmã kobsi wa ne zɩɩba la a gada fãa n lagme wakir kobsi wa n yet tɩ b reeg tɩ yaa sãra. Nabiyaam leb n tãsg yaa waame la raaba ket n yɩɩda woto. Nabiyaam le tãs mimbara Usman pa tõoga menge a le yik n kẽeme tɩ b yetɩ bõe thumma tasaddaqa bi mi'ati ba'irin bi ahlasiha wa aqtabiha yʋgmã koabg la a ra sẽbe tɩ bãmb me na yi n kẽng tẽngã to ne zɩɩbo t'a zɩɩbã fãa ne gada la a bũmb fãa beeme t'a leb n yet b bool bãmb tɩ bãmb lebg n wa tɩ bãmb lebg n wa ne yʋgmã koabg ne zɩɩba wakat kãnga thumma jaa bi alfi dinarin t'a leb n yik n kẽ zakẽ n dɩk sãnema wa tɩ tusri sãnema ligda wa tɩ tusri n paase fanasaraha fi hijri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta n dɩk ligde n kell n loka noorã n doo nabiyaamã taoore n dat tɩ nabiyaam basa ne-gãnenga tõnd pa tõe n beede fo ninga gãnem woto ye a yɛ tõnd baoobã fãa yaa Wẽnd maan Wẽnnaam diinã la yãmb sababo tõnd arzɛk yõodo fo nabiyaam sãn gãnem dos nenga a rɩka ligd n dʋʋ nabiyaamã taoora n dat tɩ nabiyaam yʋlsa nenga a yʋlsa nenga la ba tɩ bãmb na n doka yɩɩd ning sẽn be ne wã a pa na yẽend ye. Donc a sẽn dʋʋ ligda la a leb n ges yʋgmã koabga yʋgmã koabg tã la sẽn wa ne wã nan ka na n sa koe. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم rẽn ligle sẽn doo nabiyaam taoora nabiyaam tʋm n yõnga sãnema ligd n zã t'a pĩnda nabiyaam lɛɛbda n get woto n lebgda yuqallibuha wa yaqul t'a lebg ligde n get n la a rẽgend la a yeel yaa ma darra Uthmanu ma amila ba'da al-yawmi bũmb kõtr n namsa Uthmane a sẽn tʋm rũndã tɩ ya kan tãagã kũum bũmb pa tõe n gɩdg ne arzãn Firdausa kõome wẽnda loga arzãna Usman da arzãn tɩ be dũni ka yã sãn gomame yaa sẽn wẽ la wẽn mahfuuze tɩ gom kãngã yaa sẽn wilka na n kɩ ne diinã a arzãna a reega kile wa ta ket n vɩ yãmba ne la rẽ kɩ tɩ munafigsã sẽn na n koɛɛ raara a tẽega gom kãnga wã la yãmb tẽedame tɩ nabiyaam sãn gom gomda yaa zirbi bɩ nabiyaam sẽn da goma a loogr poore gomda teemdame la nabiyaam sãn gom gomde yaa sẽn wɛ tãn-kõ la wẽn mahfuz neda kiide ne diinã pa na n tɩ me yãmba ne la tɩ b yetɩ thumma tasaddaqa yẽ loogr poore nabiyaam le yik n tãsame yɩta Usmaan yẽ raar ne sã yẽ vʋʋse n leb n tãs misr wã t'a wa ne tɩ nebã zĩig tɩ sebgã yõke Usmaan sẽn lalem wã na n zẽka koma a le kẽeme a le wa ne yʋgmã koabga tɩ b tɩ rig bõogã wã wa subhanallah yãmba ne la wa tasaddaqa tɩ b yeta a leb maana wãna a leb nabiyaam le tãs yɛsa n wa na ta lansara a le wa ne yʋgmã koabga donc daara yembre a wa ne yʋgmã koos wai subhanallah tɩ yetɩ baa yẽ na n lʋɩɩme yẽ lʋɩta ka n dɩ paam arzãna mam lʋɩ ka bõne mam goe n paam Firdausa ba dũni wã meng la bãmb na n loog n basa nin-kẽema n wa ne yʋgmã kobs wai yẽ yembrã sahaabsã sʋka yẽ ne sẽn yib n zĩig tɩ. N belg togda bo ligda sahab sã meng la n bao ligda, sahab sã meng la n bao ligda. Gomda tʋlsmã bao halala, ra bao harama ye. Wãna lislaam meng n tʋg ne ligd wa. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. من نبي سورة الأعراف وتو أنا تين حرم رينود لا إيه زغنيبا لا بون يلما لا أرزق سما وين هم مانون كون بون نانسا دنگم بور زugu. Wẽnnaam lek n yeel yaa a tõnd maana wãnde fãa n kõ mumin dãmbã yĩnga. Yẽmba ne la tɩ b reeg n lem kaane tɩ alkiyoomã ne gũudb la beene tɩ b sã n tũ Wẽnnaam. Donc lislaam, Wẽnd sã n yol fo arzɛka tɩ fo ba wa halala n dɩk n sõng Wẽnnaam dĩinã n dar hakɩk ne Wẽnde, fo paam da yõodo. La yella mosã wʋsga fãa zɛɛda dũni wã la pa gũusde wãnde ya riba, wãnde ya haram, wãnde ya wẽgdo, wãnde ya yam daabo, wãnde ya silm, wãnde ya zãma arzɛka. Nebã pa gũusde y yõola sẽn ya danger wa. Usman dãmb bao halala wa, sidna Usman dãmba wẽnde bao arzɛka halala ne yɛm sãn tõog n yẽla yʋsmã kobs wai bal yʋgem valɛr yɩɩda vɩ rũndã wa be tɩ bõe tɩ dĩin yell n be fo yɛmda tõng wã ne vɩ rãmb kobs wai 2024 yetɩ b rɛg n kõ Wẽnde. Est ce que yõ soab tõe n gelsda t'a sẽn kõ wã me pa waoog n meng dɛ ka tɩ ba pẽg ye, yaa sẽn kõ la lil n kũmde ringa Wẽnnaam na n deegame sɩda la a leb n dog n naafɩr n loe noore n dat tɩ Wẽnnaam dee yella la Wẽnda bas tɩ yẽ nams zaalme pa neb sẽn da bi maan tɩ neb yã wa ayɛy. Yãmba ne la tɩ b yetɩ yẽ yembrã hatta balaga miqdaru sadaqatihi, hatta Usmana yembrã sẽn yãk n maan sãra alqadra taame 900 ba'irin. Tɩ b yeelame tɩ yaa yʋgmã kobs wai wa mi'ata faras la wedmos koabga. Subhanallah, yʋgmã kobs wai la wedmos koabga. Wedmosã sãn dɩk n naaga yʋgmã tusri tɩ wedmaaga yembre a rɩkda yʋgmã wã tãab yʋgmã yo place zabr pʋga. Wedmaag sẽn tõe n tʋma b sã na n dɩk wedmosã n geele Usmaan sã ya wa yʋgmã tus la kobsi n yẽ yembrã sẽn wãna wedmo koabga la yʋgmã kobs wai tɩ b yetɩ siwa nuqudi ligd vẽenegã sẽn pa naag ye a waa ne uqiya kobsi wã ne dinara sãnem wa kɩ tusri la b yetɩ wakat fãa a sãn wa ne yʋgmã paasda ligdi. Wẽnd ne mi sẽn wa ne wã a pa leb n gee ne yɛsɛ. Yãmba ne la tɩ b yetɩ yẽ sẽn loog n saa pa tek yẽ yɩ bala wa sahaba kõmd sã n maan n põsa taab n da arzãna tɩ b yetɩ wa yiib n soaba. وجاء عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه ديجم لا كان صحابة عبد الرحمن بن عوف يمه تكين يكمه يتواي عثمان باتن دا ارزانا ام باطوني تون فان جين لا ارزانا تبيت ب200 أوقية فضة وزير وجه كوبسي لا سمنه يلوغو yamane a pina koyem sa semene yo ban kobsi watando nabiyam tawara mame hanta Allah ko tan Wẽnnaam tariq yẽme ya commerçant. Tɩ b yetɩ tãab n soaba wa jaa Abu Bakrin patron wa patron kẽenga sidna Abubakar radiallahu anhu bala yẽ n deng n pak wara nabiyaam sẽn goma yaa yẽ n denga n wa ne ligde yẽ waoongã mosã n yike Usman zuga. Usman dame na n wa neb rẽnda wakat fãa yẽ rengda nebã wa tɩ b yetɩ yẽ sẽn na n wa ne wã bimalihi kullihi a kẽ n tʋka arzɛka fãa bala yel-sõmda Abubakar da kosda tisi rãmba sũnda fũtɔ wã yẽ la ra bʋg tɩ yẽmã ra gilgd n laadẽ n koosdẽ la a kẽnd Sham la Yaman n koosdẽ b yella sẽn wa tɩ nabiyaam ninga gãnema b yeelame tɩ kẽ n tʋka ligdmã wã la yõoda la a tuk fũtɔ n kella fãa wa kõ nabiyaam. Allahu akbar, pa ned sẽn dɩk ligd n bas ligdm a laoga ye bãmb tʋka fãa wa kõ nabiyaamã tɩ fũtɔ tɩ sahaba sẽn da paam n tii sẽn da b rɩk fãa n kõ Wẽnde. Rẽn kɩta sẽn kɩs woto wa walam yatruk li ahlihi a ka tol n bas baa fɩ n kõ zaka rãmba illa Allaha wa rasulah rallame tɩ yaa Wẽnnaam la tẽn tʋʋma. Rẽn gɩd sidna Umar me yeelame tɩ nebã sẽn wa n kẽeda yẽ me kẽeme kẽem boola pagã yet haya wala sẽn ne arzãnã waam tɩ nebã raade Umar zak rãmb me tõnd me na n daalame la rẽ wã yĩnga mam datame tɩ rũndã mam maana ne yẽ na n yɩga Abubakre n datame tɩ yɩ Wẽnnaam yĩnga la daar fãa nabiyaam sã n wa na yɩl yẽ n yɩl neba rũndã mam na n yɩga Abubakare tɩ aba tɩ d koll wa. Omar yetɩ tʋk-laogã fãa ne yõodã n wa tɩ bãmb koɛɛ zĩisã yiibu n yãk yembr n bas zakẽ wã n dɩk yembrã tɩ kõ nabiyaam. Bãmb ne zĩ wã la Abubakar sẽn wa n ta n degl kũ a sẽn degelga mosã, nabiyaam meelame. Nabiyaam baala tɩ wa tẽeg n basa bũmb zakẽ wã wa tɩ bala miflame, mifame b basa bũmb zakẽ la yetɩ a n basm la ne Wẽnd la tẽn-tʋʋm n na n dimd meng kai da min tɩ wẽnd sãn sakẽ Wẽnnaam na yẽlg n zaba. Nabiyaam nenga wee yʋls tɩ zabra tõog n kẽng bala. Omar sẽn wʋm gomda la Omar sẽn lill n doog nintam fo me sẽn tẽbd n dat n yɩɩg neda t'a baa sẽn yɩɩd fo tɩ tɩ Wẽnd sãn sak mam na n kii n pa maan kũnkũur ne Bubakar yɛse bala Wẽnd menga yãka t'a yɩɩg tõnd fãa. Sũ-kiir ka yẽ, sũ-kiir ka koe sã dũniyã dam gilg maan tɩ no bãnka ligde rɩ-baawa yaa wẽg nebã wa, wẽga nebã wa bala ne tɩ n wa ne yõ fãa waoog n menga maan tɩ menga yaa sɩd la bãmb neng wã yaa sũ-kiir daka ye n yãka kɩdga pa maan bedr sũ-kiiri n yãka bedre pa sa botr kɩdga soaba fãa yel ya Wẽnnaam la b rata. Naam, tɩ b yetɩ wa kanat 4000 dirham. Abubakar me sẽn tall n wa ne wã a ligdmã wã ne yõoda la logã fãa ra yaa wanzuri wo tuso naase la sẽn tuk wa wa ned fo sãn zuk wanzuri wa wakr 120 b kʋrg das nuga sari wa tɩ kʋrg nuga wanzuri wa 120 wa yãmba ne la zãn yetɩ yaa wanzuri wa pii wa tɩ yõ wa tʋg n wa ne tuso naase gesɔ ne tɩ yaa ligd tɛkã. Wa huwa awalu man jaa bi sadaqati tɩ Abubakar la rẽnem ned sẽn deng n wa ne nabiyaam sẽn kuɩ tɩ yãk n nafa yẽ n deng n pak yãk n nafa sʋra yẽ sẽn tʋk n wa regla la nebã sẽn yaool n põs taaba n paas n naase. Wa jaa Umaru radiallahu anhu binisfi malihi. Sidna Umare yẽ talla arzɛka pʋsʋk n wa yẽmba me. Wa jaa al-Abbas bimalin kathirin. Nabiyam baa bila Abbas ne Abdulmutalib biiga yẽ kẽng n tʋg n pasga yʋgma la a pasa wed moose la a rig bõns n paase la a tʋg n yãka arzɛka la sok nabiyaamã n tõe n boos n yãka vẽer zaka n paas bɩ nabiyaam la geel fãa yãk n paas. Dãmba yɩ mumin dãmb dɛ tõnd nenga rao na zaka yẽ meng get n zĩnd na zagenda yõora zagem yẽ la b sokd moẽmba tɩ woto wa tõe n bas naag n yãka vẽer bɩ fo na yaa ned sẽn bas zafara n na n vẽer n pʋʋse fãa yaa yãkra sẽn namsd nina nina sẽn kẽ wã yaa a rãmb yẽ n sui kil wa yiib yiib tãab tãab n põe nebã n sãm tɩ yaa zak yõ ka zak dɛ fo sãn kẽnd ne ligdãmba tog n kɩsa haqi wa a yella Wẽnnaam nengẽ ya bedre, a yella Wẽnnaam nengẽ a yaa bedre. Naam, tɩ b yetɩ wa jaa Talhatu, Talhat bn Ubaidullah bãmba fãa yaa sahab sẽn b yaam serem ne arzãna tɩ b yeelame tɩ yẽ me tall n waame ne arzɛk sẽn ya wʋsgo wa ta n kɩs nabiyaamã tɩ Wẽnd sãn sakɛ a Talhat zakrãmb kõn tol n yaale nabiyaam ninga we yolse. Tɩ b yetɩ wa Sad bn Ubada paasd yopoe Sad yaa Ubada biiga radiallahu an yẽ me kẽ n tʋka rẽndã wa la a riga rũm-soong wa Muhammad bn Maslama bãmba fãa yaa Madina zem dãmba n yaa kõmr sãamba bãmb fãa rigame n tall n wa. Kulluhum ja'u bimalin fãa gil waa ne arzegse. Naam, wa jaa Asim ibn Ali sahaba tara ka kwaada sahaba saka kwaada ba soka rayat bunda Asim ya Ali biga yi wan ko nabi yama bi 90 wasqan min at-tamri tamar wa sawal piu piswai la wan ko nabi yam tobza ni ba pa mu songo menga piu ga yimar fa ya sawal pisobe piu ga yimar fa ton ya ka ga mitra sawal pisobe je pisobe yob zi piswai la sẽn tʋka sẽn kʋrẽnda yʋʋm la wa ta n kõ nabiyaamã reeg n kõ Wẽnde tɩ baa tõnd pa koos baafɩ tõnd pa yog Wẽnd tɩ siksa koomã wa aye rik fãa n kõ Wẽnnaam d zãrem dɛ wallahi sahaba zãra ne tõnd wa ya wa saaga ne tẽngã sẽn zãra bal ãdem-biiga limoongã sɩd kũun ne Wẽnda pa korengo pa baafɩ dɛ ya tũudum la segl sõngo tɩ Wẽnnaam tab n limoongã sũurẽ wã fo tõe n tʋm tʋʋma tɩ ned karemeng la ba tõe n tʋma ye Wẽnna yels limoongã n kõdo tɩ b yetɩ wa tatabaa nnas nebã kell n pʋga taaba bisadaqatihim na n wa neb sãda rãmba qaliliha. N pa wʋd b tall n waane wa kathiriha ya wʋsg me b waame talla wotone hatta kana minhum hati sahabsa pʋga nina kẽ zak wã n yuuge tɩ wallahi baa fe ka be rallame tɩ yaa tamaro sẽn zemsme nuk poɛɛmã yiibu t'a yel paga tõnd me ra tara yõn sõngd meng ne kom bala nebã fãa la sẽn tɩ la arzãna tõnd na n maana wãna pag rɩk n tɩ kõ wẽnde tõnd na n yõdg n sõsa kom sãn kẽng zabra yaa sã n wa mikdo fa alhamdulillah wa n ka mikdo maana doa tɩ wẽnd n sɩng n zãag tõnd t'a sẽn na n rɩk tamar wa n yod ne fuuga n taa n doo nabiyaam taoora nuk poɛɛmã yiibu zakam wẽnde gill nabiyaam mi tɩ bũmb ka le be zakẽ wɛ yaa wẽnd bal la a rata yib maanda b yãk n sõng wẽnnaam zĩna tɩ ne zĩig wẽnna ne ta ra kãag rãmba waa ra kãag fõe yaa bõe fõe yaa bõe donc ra wa tẽed tɩ arzãna yaa ra kãagr bal n sõm n daa yẽ me raadame nan ges sahab bãmba hatta kana minhum man anfaqa muddan nina ya murra yemma la sẽn yãka bala saa wal koe saa wal la sẽn pʋ zĩisa na sẽn yembre la yẽ me tõog n wa kõ nabiyaamã alayhi salatu wassalam aw muddaini nina meng sẽn tõog n wa ne wã a waa ne saa wal la pʋsʋka murra yiib fo fãa yaa sẽn wilg tɩ fo yaa miskiina fo yaa talga wẽnnaam dĩinã yell sãn wa ka be n pa tar ye fo ye yɩlg ne yõ bala tɩ b yetɩ bõe lam yakun yastati gayraha baa yera ka tõe n wa ne sẽn yɩɩd woto ye n tõe saa wall waane n tõe murra yembre n tõe murra yi nina yaa nug pʋg tamaro tɩ sãn yõng meng tõe n sõdame t'a sui poa sẽn wa t'a lile woto n yɛgle n vaag n doogla a yiki d sũurã sãam ne me nengã sẽn paooda tɩ ba tek be koe sahabsã pagba tigsa taaba madina zaka yembre yetɩ wa ye rao ka tõe n da arzãna n bas pag n bas tõnd wa pag fãa fo tara tʋb lengo kalem bãnga tara sɛnde tara nug bĩnga rɩk n wa na n koosame tõnd na n tigsame n yooda yaa nabiyaam tõm ne t'a woto ka n kẽng misr wã tɩ b tɩ koosa raagẽ wã fãa n tũ n loog zabra ye sahabsã pagba n da zĩig ninga naam tɩ b yetɩ wa ba'athat nisa'u pagba me leb n tʋmame yaa ma qadirna alayhi bãmb me sẽn tõe bũmb n ninga min masakin n yɩ kalem-bãnse kalem-bãnsã wa ned fãa yã ka kalem-bãnga n ning fõ wabgã pʋga wa maadida la zẽng sẽn pa rẽ sẽn ya wa sɛn dãmba tɩ b yetɩ wa khalakila la baagl de-pie rãmba wa n ningd no wã wa qurtin la tʋb lendo wa khawatima la nug-bĩnsi a fãa pagba yãgsa la fãa gilli yelba pa tɩ n maan gaafa tɩ pa kius ya nagem kiu ye ya kius ya wẽnnaam dĩinã sõngr kiugu ned fãa sẽn tar kẽer dɩkame a sẽn da ning zugã a yãkame tɩ b sẽba fãa t'a belal tʋka t'a n degl nabiyaam taoora tɩ d tɩ kẽesa raaga n deega bõoneg n wãne subhanallah a lim-wãngã yɩɩda taab dɛ ned sã yet nebã ka yɩɩ taabã ya ziri a soapa me vɩɩmã sẽn yaa soabe nebã dĩinã yɩɩda taaba nebã lim-wãngã yɩɩda taaba wẽnna lok n lim-wãnga walam yumsik ahadun yadahu tɩ b yetɩ ned baa yebl pa tõnd n wẽbg nugu yeta pa yãkd n kẽesa bũmb zab kãngã pʋga walam yabkhal bimalihi ned baa ye ka tol n maan beed ne arzaka n pa yãk zab kãngã finance wã illa almunafiqun sãn ka munafiq sa ba kesam wa sõng tɩ wa keda kẽ be dɛ ao tõnd tara tʋʋma b sãn looga tõnd na n yõg n yõgna tʋʋma bãmb me maana rɩel tɩ bõe tõnd wa keda kẽ tʋʋmd wa allahu akbar n ba ne la ya wẽnnaam sẽn togsga wa wa yaqbiduna aydiyahum ges tauba wẽnnaam sẽn na n goma a yeelame tɩ munafiq sã neb tɩ b yõkda b nusa tɩ wẽnd dĩinã tʋʋmd sã n wa pa ningd dɛ nina sã wa modg n ninge a sẽn tar logba ya pii sẽn salge masĩnã sẽn wɛra wa t'a yɩ sẽ wẽ koa la bas n zĩ a mi tɩ baa yãmb n tala kẽngme pa tõe n nafe n ba ne la wẽnd yetɩ b zɩ yãk n nafme sã n ka pãnga ne me pa yɩ sõm la rat dɛ yaa sẽn dat n kiis yãnde wala yunfiquna illa wa hum karihun wẽnd goma zab kãngã kẽnda wẽnnaam fɩg n tɩrg yãkra wẽnnaam togsb la bõ naam rẽ n kɩt yaa tɩ b yetɩ tɩ wa kẽ be masã bãmb mengã pa yãkde yãmb pa nafd ye yãmb yaa beed dãmba la be be n dat n sãba saab nins n yãkdba yã munafiqsã wẽnd yetɩ alladina munafiq nins yaa yalmizuna n saad n wɩta kãdsa taab ne nini. N wita المطوعين yãk n nafa rãmba من المؤمنين yɩ mumin dãmbã pʋgã في الصدقات sãra rãmbã pʋsẽ. Sidna Usman ne Abubakar dãmb le tɩ loog n be مرائين ka wẽnd yĩng wa kẽng tɩ ba sã wẽnd la tẽn tʋʋma fo ba sã wẽnd la tẽn tʋʋm ya goama wɩt n gomda ka mi tɩ Wẽnnaam dɩka goama n taas nabiyaam waoog n menga ne Wẽnnaam yĩng la ba sã wẽnd la tẽn tʋʋm la bõ fo tall wʋsg wa b nan tɩ fo والذين la b leb n be be n tʋʋd n la paoodẽ yaa neb ninsi لا يجدون bãmb pa tʋl n paam n na n yãk n nafe إلا جهدهم rallame tɩ yaa b tarmã tɛk bala n waa ne saoole tɩ إن الله لغني عن صاع هذا hay n da wa sɩsta marowa ad Wẽnnaam yaa n baad fo me rẽnda yɛse ya salam ges munafika n wa ne wʋsgo tɩ maan tɩ b yã fo wa neb yetɩ moare sɩsta marowa ad Wẽnd pa rat yõ ye Wẽnd me yaa seka meng ne t'a moda põosa woto wʋsga rãmb pa põse kɩdga rãmb pa põse ges munafika ne yẽ me yaool n paas n yãke tɩ Wẽnd yel yaa فيسخرون منهم tɩ b kãdsa taab n sab tɩ b n laadẽ wã wa سخر الله منهم Wẽnd me na n kɩtame tɩ laamba yaalba tɩ b sã n wa rabd jahannam tɩ yom daare yẽ Wẽnnaam togsa yãmb groupe gilli yãmb sẽn yaala a bʋ tɩ haan wa sahab kãng la b sẽn yaala bʋ tɩ haana Alhaithami Wẽnd tɩ سخر الله منهم Wẽnd me na n yaalb la me n leb sahabsã poorẽ ولهم bene bãmba عذاب أليم nong ya no zobrg tɩ yom na la Wẽnnaam sor n gur munafiqsã yãmb pa ra dĩnã tɩ kẽng taoore yãmb pa yãk la naf yãmb ya beed dãmba neb n yãk wʋsg tɩ yãmb yetɩ pa Wẽnd yĩnge neb leb n yãk kɩdga tɩ yãmb yetɩ log n men n be tɩ Wẽnd toone wã la fo sẽn maana la bʋga soaba naam. Donc yaa rẽ kɩ tɩ t'a bʋk zabra ada sɩd yɩ wakat sẽn yɩ kɛnga tɩ lislaamã na n vidg b lim-wãng ne Wẽnnaam wakat kãnga nabiyaamã alayhi salatu wasalam paamame tɩ yɛla kẽ tɩ b yõoneg semenda pʋga n na n zom mosã n kẽng Tabuka lebga kẽnda zuga yel nins n zĩnd be wã yel soalem n zĩnd sora zugu tɩ b yetɩ bõe الجيش الإسلامي إلى تبوك lislaambã soda harɩka solmã sãn dabd Tabuk tɩ lok b soa zĩiga tɩ yaa désert ya avril wĩndg sẽn yõogr wakat yʋgmã wã menga ne wĩntoogã ka naana wa tẽ ãdem-biiga وهكذا ya boto bal ya تجهز الجيش la soda ha leb n soglge zẽ sã sogl n saama na yɩ loog فاستعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم على المدينة tɩ nabiyaam rãk n place ned sẽn na n yẽdg n pa Madina n lebg limam n pʋʋsd neba la a welgd fatwa wa la a get vɩɩmã yɛla. Donc wakat kãnga nabiyaam alayhi salatu wasalam yãk n nengame Muhammad bn Maslama Al Ansari Muhammad sẽn yaa Maslama biiga Al Ansari yaa yẽnda la b yeelre fo n na n yõdg n get Madin tɩ mam kẽng lam wa naam. وقيل sãn da yeelame Sibaa ibn Urfuta tɩ yɩ sahaba sẽn moda Sibaa yaa Urfuta biiga tɩ yaa yẽnda n leds Madina وخلف على أهله la yaool n yãk ned n ledsa zakẽ wã yetɩ haya mam loogdame la sã mam pagba sã wã tɩ zu-rɛɛga fo na n yẽlg n ges mam zaka n welgd fo yã sẽn ges mam zaka n yãk ãna علي بن أبي طالب رضي الله عنه sidna Ali la yetɩ fo na n yẽlg n ges mam zaka tɩ Ali sɩd yẽlg n zĩ ne sũ-sãanga n kũmne rab tʋʋm wa fo yetɩ yẽlg n zĩnd ne pagba ay t'a na n keta na n paam bala وأمره بالإقامة فيهم la sagl t'a yẽlg n sɩd zĩnd Madin pʋgẽ wã ne neba وغمص عليه المنافقون munafiq yetɩ yãmba rãmba yise neba kambã n na n tɩ yõ bugum la yaool n yãka neba kambã tɩ pa yire tɩ Wẽnnaam ges munafɩsã ne gom ninga b gil n gomdame tɩ ges nabiyaamã fo sẽn na n kãag neba kambã n dabd sẽn yaa danger yãmb pa ne n yaool n yãka Ali t'a yõdg n pa fo sã wa pa wa bɩ yõdg n zã fo zaka tɩ b ra yaare. Donc gomda t'a sidna Ali tɩ sũurã yike yetɩ nabiyaamã. Ay, n pa sake sãn mik tɩ ne monafɩgsã na n tʋʋ maam woto, mam na n loog ya sɩd yĩm babs nabiyaamã a loogem babs nabiyaam sorẽ wã, nabiyaam wa ne sẽn buk ne wed maamd so tɩ yaa noogo ya bõe t'a togr yet fo na n leba yire, fo wa yaa fo na n lebe. Mam mi goamã tɩ lame tɩ fo yʋlg n bao la y yɛl yaa ad Wẽnnaam maanam tɩ Ali maam ne fo yaa ya wa Annabi Musa ne Harun. Musa wa n na n kẽng tʋʋr Saina n dee Taurata, a be t'a Harun yʋlg n pa ne zãmsd tɩ naam wẽnd yeelame tɩ maam ne fo ya boto la problème mosã mam loogr pʋrẽ nabiyaam kai ha. Donc fo ka tõe n yɩ nabiyaame, fo yaa sahaba wa la Harun yẽ yɩ nabiyaama. Rẽn kɩta yeele فخرج سيدنا علي فلحق برسول الله صلى الله عليه وسلم. Donc Wẽnnaam tẽn yiime n na n tʋg n zoe n babs Wẽnnaam tẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام فرده إلى المدينة. Nabiyaam lebsa Madina, fo nan lebam lebge. وقال nabiyaam yeela ya ألا ترضى ringa fo ma Ali fo ka yard ya أن تكون tɩ fo yɩya مني yɩ maam nabiyaam wɛɛngẽ بمنزلة هارون من موسى wala Annabi Harun ne Musa sẽn yɩ to-to wa. Musa kẽngã na n tɩ rega Taurata Turi Saina, tɩ Haruna n yõdg n ledsa n get Bani Israil dãmba. Mam me rabda t'a buke fo me yõdg n na n pa kaane n gese zaka rãmba. Donc fa ya yembre إلا أنه rallam tɩ yel ne yaliya لا نبي بعدي nabiyaam ka be mam loogr poore, nabiyaam ka be. Neb nins sẽn yaa minendba Qadiyaniya wa sãnda b sãn karem hadith n tara be tɩ wã إلا أنه la b yãka laawa yetɩ نبي بعدي nabiyaam yeelame tɩ nabiyaam n na n yõdgmã bãmb loogr poore la Ahmad Qadiyani wẽnemda haditha la m yãk la a wall lobg tɩ wã fãa gil yaa menem sore, wã fãa gilli yaa menem sore tɩ b yetɩ وتحرك رسول الله صلى الله عليه وسلم Wẽnnaam tẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام buuse lame يوم الخميس jeudi raare la mus raare bala Wẽnnaam tẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام كالعادة a sã na n yi voyage jeudi la nong n yita. Tõnd me sẽn be ka wa fur sã na n loe fu ye wʋsg fãa nong n loeta jeudi. B sã ra tɩ b gẽs dalil ning sẽn wa nebã sẽn yãk jeudi n loet fuya yãmb kõn tol n yãag waam tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام a sã na yi so-toaka sãn pa jeudi ya lendi la nong n yita. La ka wa mok-kʋda sẽn loe wa dɛ bala mok-kʋda gadam tɩ voyage sõngo so-sõng sẽn sõm n yi voyage ya tẽne ya la mus zẽng sẽn pa rẽ fo ne talato, arbo, samedi, hato fo sãn deem ne yõ sãn ka fõ kẽnda kõ manegɛ yire na yõdg n wʋm kɩba yoodo yẽ yaa zɩɩlem yɛla la Wẽnnaam tẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام meng yama a na nong yitame tɩ sãn ka tẽne a yitame tɩ yaa jeedi me tɩ sababa bal malɛk rãmba zẽkda nebã tʋʋma n doogd saasẽ tɩ yaa tẽne la jeedi la sabab kãnga pa wa nebã sãn ka tɩ wa rasmã taabã tara kõm wẽndrmã pa yẽ dɛ asa. Donc a na yɩ n kẽng Tabuka yɩ يوم الخميس yɩ la musraare نحو الشمال la sẽn yi wa a teesa Madin n goabga يريد تبوك t'a tʋllame n dat Tabuk ولكن الجيش كان كبيرا la baa tɩ sodaas ning sẽn da tũ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام n dabd Tabuka sõora yaa wʋsgo 30,000 مقاتل neb tus pistã, neb tus pistã la sẽn da tũ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام n dabde wala Tabuka ka wa yeelame tɩ pistã waa gaf rãmb sãnda tɩ be t'a tus pis-naase leb n wa riwaaya tɩ sahabsã yɩ bãmb tus pis-yopoe la koɛɛ ning sẽn tabende إن عند أئمة السير والمغازي wilgem tɩ yaa sodaas tus pistã sahabse n tũ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام n dabd wala Tabuka. لم يخرج المسلمون الإسلام بكتلني في مثل هذا الجمع الكبير قبله قط. Ne zãma sõor sẽn ya wʋsgo sẽn ya beld n kõn bãng n sõde t'a woto t'a bʋk nan pa wa lislaam zãma ka tõog n tigs n ta wotone ye. فلم يستطع المسلمون, donc lislaam ba pa tõoge, مع ما بذلوه, n lagm neb sẽn lagm n yiis n nafe, من الأموال, n yi arzɩgs ka tɛka, أن يجهزوا تجهيزا كاملا, b pa tõog n na n sogl nebã soglg sẽn pid ye. Neb tus pistã baa nebã sẽn yãk n kõ to-to ba sekr wa. بل كانت في الجيش, kãre hakika yiime n be lislaambã sodaas pʋga, قلة شديدة, sõor sẽn yaa bilfu b da zãada ra paoodame n da sɩd yaa kɛnga بالنسبة إلى الزاد والمراكب, sãn ges n tʋge silfãntã sẽn yaa rɩtel b sẽn da zãada وكذلك la bõn-zombd saraka bee. فكان 18 رجلا, yɩɩm tɩ sahabas piila ni, يعتقبون بعيرا واحدا, zomd n deesda taaba yʋgm yɛnga. Ne piila ni sẽn na n zom yʋgm yɛnga n dees taaba. Donc zabra yɩ kẽnkẽ ne lislaamba yãmba ne la. وربما أكلوا أوراق الأشجار, kari meng ye wakat ning riba sẽn ka be wa b yeelame sahab sa ra fãada lelengwa la kegla wa vãada n da wãbde ne sẽn yaa tɩɩsga b wãba lame hata tɩ b no-gãnda fãa pãr yʋgd zĩim bala rɩɩb ka be ye n bãne. Wakat ning menga b yeelame fo sãn paam tamaro yɛnga fo rɩkda tamaro wa n duug noorã n duugi n mogse tɩ noorã lebg sɩkre fo yãk vãada ne tooga n wãbdẽ tʋʋlmã sãn yi fo leb n dɩk tamaro wa n duud yaa a d yɩ vɩɩm sẽn yɩ kãnkã dɛ. Ad sẽn ka tõe n wẽkd mui sẽn n galla woto la yãmb yũud yawʋd dãmba yũud yãmã pʋʋg kooma la fʋrsd lib-tõ wã n maanda a dũni noogo tɩ pʋʋsg meng yɛla yaa toog ne yãmba non-loeer yaa toogo yãk n sõng Wẽnnaam diinã yaa toogo la zĩ maanda هم رجال ونحن رجال. Fo sẽn wẽlga zulukre mui sahab sẽn wẽka zulukr mui walima yãmb sẽn wolgda sahab sã wolga ye n pa yẽ meng n de wa yãmba ne nini sẽn tõe n maan cérémonie n dɩk wala nu tuska tɛka n bol zãma tɩ b wori sahab sã ka paam yõ ye walim sõng meng n dɩ pa paama ye nini meng pa tõe n we semende tɩ pa tɩ wolg n foose yẽ meng vɩɩmã fãa yaa wolg n foos bala yẽ me dĩinã yaa rẽ maanda waoogrgã yaa noog waoogrã pa tõe n pa yɩ noog ne foo fo sẽn wolgd n foos daar fãa. Donc yaa rẽ n kete tõnd dũndo talg meng wakat ninge a yɩɩda sahab sara kãagr vɩɩm Wẽnd sẽn yols vɩɩmã kõ tõnda n be na tõnd yaa tũ Wẽnnaam dɛ la d yãb ne Wẽnnaam sõma tɩ Wẽnnaam yols arzãna sor n kõdo sãn pa rẽ tõnd ne bãmba zãrame bãmba ges yĩnd sõng Wẽnnaam sora n baa sẽn pa tõe n yaa n dɩ ye ne me yaa Wẽnd n yiisba la b leb n pa tõe n yaa n dɩ yɛse fo ka na maan sugri fo sẽn tar butik n koosdẽ la pa raadẽ wã maan sugri bãmba ra pa tara ye tɩ b yetɩ bõe حتى تورمت شفاههم, hal tɩ bõe b noyã menga pãrame n yʋʋgd zĩim vãada wãbra. Sahaabg yeelame tɩ yem sahaabg sãn da kẽng wa kɛɛnga tɩ yʋgd maan wa kɛɛng bɩ ya pesg fãa yaa ye bala fãa wã ba yãmbal bũmb sẽn ka be keelem. واضطروا إلى ذبح البعير, hati ko yũud wʋma sahaabsã koom ka be n na yũ ye ges ne piila ning sẽn zomd n dees taab yʋgm yɛnga tɩ ba yel nabiyaamã yaa tõnd na n kʋʋ yʋgmã wã tɩ be tɩ bõe be tɩ nan ba kʋ yʋgmã wã tõnd na n kii n basa yʋgmã wã koom ka be ye bãmb sãn kʋ yʋgemda yaa bãmb vaada koom ning sẽn be yʋgemda poorẽ wã n yũ la b wẽk yʋgemda bĩnda n dɩgl koomã tɩ tisge yʋgemda bĩnda koom tɩ b rek yẽ n fʋrse tɩ haab sã yaa toog Wẽnnaam dĩinã pʋgdɛ tɩ b yã toog yĩna meng kʋʋda sẽn na kubdame yɩ wa a gẽemdame n gẽemdẽ ya wa yẽ bee yaoã pʋga ya bõe vɩɩm la wã vɩɩm ket taoore gũusdɛ ad neb vɩɩm toosã yɩl woto tʋʋl kɛnga wũnto niifã wakat la saab sã n tʋm tʋʋm kãngã hat واضطروا, tɩ b yetɩ yella meng wɩɩgb lame إلى ذبح البعير, tɩ b na n kood yʋgemda. Ma'a qillatiha, n lagm yʋgmã wã sẽn ka be wa, ne yʋgmã wã sẽn ka be b koodã. Liyashrabu ma fi karshihi, bol yĩng tɩ paam yʋgemdã pʋgẽ koomã, pʋʋra koomã n yũ, min alma, n yɩ koomã. Walida, yella sẽn yɩ toogã yĩng yaa wãnde yĩnga summiya la b boonde Tabuk zabra yaa hada aljaish, soedaas mamba, jaish al-usra, tɩ keglem wakat soedaas. Bãmba yɩɩla commando rãmba, commando yaa sẽn na zemse wa taabã yɩɩla commando bũmb be commando wa taoore a ba me yɩɩla yẽ soaba. Bala b tʋma tʋʋma yaa vẽenega tɩ Wẽnnaam yetɩ: laqad taba Allahu ala النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة. Wẽnde tɩ sahab sẽn maan b sẽn dat tɛka mam Wẽnnaam yaafame n pʋgb nabiyaam zab kãnga wa. Wẽnnaam yaafb la gill maan sẽn dat b looda arzãna. Bala pʋga nabiyaamã wakat nebã sẽn zoe n baood b menga, ned ka n dat n pʋg nabiyaamã ye. Donc baa fo sẽn wa dũni wã maan to-to ne Wẽnde pa tõe n kolg bãmba ye. N kɩt nabiyaam yeele bas mam sahab sã sɩ ad b yem kama sãn dɩk tamaro nuk pʋga yembre woto n maan doaa Wẽnnaam nenga, a yɩɩla yãmb dũni yaoogã rãmb sẽn dɩk Osd tãn sãnem n maan doaag n kõ Wẽnde ne yãmb ne Wẽnde bãmb ne yãmba Wẽnd nenga b zarame neb sẽn yãk kɩlga b ket n yɩɩda yãmb Wẽnnaam nenga. Bala b yãka wakat sẽn yaa toogo, ned ra ka be sãn ka bãmba tɩ Wẽnd sõng tɩ b tabenda yãmb neng wã yaa yãmb tara neb wa. Fo sã pa yãka neb n na n yãk wa, fo sã pa sõnga neb n be n na n sõng wa, la bãmb neng wã ra ka be. Donc bãmba yɩ rapa rẽ n kɩt fo sã n nongba ya limong tagmse, fo sã n wa kis bãmba ya munafiglem tagmse. Wẽna lokot sahab sã nonglem. Donc yaa rẽ n kete tɩ yẽ loogr poorẽ Wẽnnaam tõe n tʋʋma alayhi salatu wassalam kẽname n tʋg n ta Samud rãmbã zĩiga. Annabi Saleh ko-yũud ya kɛgenga la b tʋg n ta tẽnga Samud rãmb tẽngã wã, Madain Saleh. Bulg n be be sẽn yaa bul kẽenga tɩ b sahab sa reng taab n na yũ kooma, tɩ sãn da paam n yãk n yĩnug b yʋgmã, sãn da paam n yãkame n nagb zom n na n dɩ, sãn da wʋlga basi rãmba ne tɩ nabiyaam bee pʋgẽ. Nabiyaam sẽn wa n da ra yetɩ haya n paam n nagã zom pa rɩtɩ, paam n yãk n wʋlga basi pa rɩtɩ. Wala bal ko-kãnga yaa zarb koom. Wẽnd sẽn halga Annabi Salih Samud rãmba wa saaga na n wẽba la saaga kell ko-kãngã tẽg beene sã n deem yũ ko-kãnga sẽn paamba tõe n paam la rẽ wã. Ned woo ned sẽn da naga zom a rɩk n kõ yʋgemda tari, ned woo ned sẽn da wʋlga base kõta yʋgemda da rɩ dɛ. Ge yãmb sẽn na yãs ne kom n na sem taab n wʋlg n na n dɩ tɩ yel-kãngã le wa gẽ Wẽnnaam zarb sahaabsã tɩ lebg n tusa fãa gill n daage kooma la a yetɩ bulg n be taoorã yaa Annabi Salih menga rẽ yũuda be ne yʋgem ning b sẽn koɛɛ wa bulgã keta taoore wẽnd t'a yɩ be tɩ Yibril be tõnd bulgã zĩige n na n tɩ yũube tɩ Wẽnd sãn sak n na leb n wa gom-kãnga semaine sẽn wate, inchallah. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõn kɩdgr yel-sõmde yõod sẽn be darsã pʋga tɩ tẽ n kõ taaba istihbab alkitman fi qada alhawaij, wilgem tɩ boo nonglem tɩ ãdem-biig sã n data n manega yelle, fo tara sã yell n dat n maneg modg n solga seri wa paa tɩ ninsaal vẽnega yel tɩ nebã fãa gill bãnge ges. Wẽnnaam tõe n tʋʋma alayhi salatu wassalam n lagem tɩ maaneba la ges soos rãmba la sũ-kẽ rãmb sẽn ka tõe n maan fɩ wa a sã n yi so-toaka a solgdem rallame tɩ yaa Tabuk zabre be la vẽneg yella wilg nebã ne kẽnda sẽn wogem la sẽn yaa to-to-to fo paam n sogl yĩnga tɩ ratame tɩ ned fãa maan sugri tɩ yimda la sẽn togl n wat n wala ka ne semenda wãna nebã na n Singapore ra sẽbr n loogd mak fo na n yaa ned sẽn zoe Singapore filmẽ wã tɩ Alaji 2024 ala giimba zẽn loogã maka a wɩ yã tɩ pengame tɩ raame Wẽnd me. Almuhim, 2024 ala giimba zoe sĩnga publicité tɩ yẽ menga na n pa yike ned fãa zoe Wẽnnaam la solga yel-sõma tʋʋma yẽmba ne nina meng woto wa tɩ yaa zulk la tara tɩ yaa furi nebã pibindem. B piibndame tɩ wãnde fãa yaa bũmb ning sẽn pa zems dĩinã ratame fo sãn tar yell sẽn yaa sõma solg ad sẽn kẽ rãmbã waoogem rũndã rũndã nebã raada beemã n kõt b menga n dar sẽn kẽ rãmbã kõt b menga. Wẽnd sẽn na maan fo paam bũn t'a baal n yõka ning profil pour Wẽnnaam barg fo paama yõ maa ya mobil paal, maa ya zag paal, maa ya bi-pɛɛlga t'a yõka ning réseau wã la tɩ nebã maan commentaire tɩ b kos Wẽnd n kõ neb tɩ sõna be n kõt Wẽnnaam t'a ki yẽ n kõta Wẽnnaam t'a ki wa yẽ bala la fo sã wa tɩ bee maanda ãn kos Wẽnd n kõ fo nebã wʋsg fãa yaa maneg lab rat la. Donc yaa rẽ n kɩtɩ Wẽnd sã n kõ fo neemã solga hadith اقضوا الحوائج بالكتمان ba hadith tara goma b yeelame tɩ bõe ned fãa modg n manega yelle n boe yel n bao yel maneg ne solgre. فإن كل ذي نعمة محسود neema woo neema soab fãa a tara sũ-kĩ maanda ne solgrã sõma n yiido tɩ yõ yaar sẽn tẽegd mense. Naam, darsa tẽegra tɩ Suratu Tauba wala Suratu Baraa sabab ning sẽn ket tɩ Wẽnnaam na n sig sʋʋra wa yaa t'a bʋk zabre munafɩg sa kell n yiise munafɩglmã yẽna fãa t'a bʋk zabrã pʋga ha tɩ sora zugu b raba na b yaa meng n na n kʋ tɩ Wẽnnaam vẽneg yella wolg b bẽda kõ b loogame genem tus-pistã wã b loogame n yãk neb tɩ loogo n deng taoor ne yʋngã n tʋg n kẽ loalenga nebã sẽn lolem koomã n dʋʋdo n tʋg n solg beene n dat tɩ zãma wã pɩʋg n loog ne tɩ fʋʋsã raada n kelra põosã sã n wa t'a nabiyaam mosã b maagam yĩng n foor wa tɩ nabiyaam tɩ koomã n loe. Allahu akbar, munafita tʋmam tɩ nad dɛ tɩ yẽ loog tɩ b yãk nebã yʋʋb tɩ tʋg n yẽd põog tʋgre n na n ling nabiyaamã yembre n kõs nabiyaam ne tɩ b masga b mense gill b ling nabiyaam bolde bõn biiga bõndo ka fo la fo me la bõn biig wa n bol b yeela b gĩina sẽn maaga ne yʋnga b sok tɩ yaa no tõnd ma ra bee ka yaa pa me bee bao ling n dat yãmb nabiyaam ne wẽnge. Allahu akbar, Wẽnd me munafika sahaba sãn na n get taaba, est ce que bãmba yella yaa sɩda nabi be tɩ ayo y boto bala bas yɩba y boto wa na wa tog yel ninga b sẽn da rat n wẽng bala b sẽn da rata no zabra sẽn pa tõog t'a lebg n na n kuil laafɩ wa namsda bãmba munafika wẽna kɔ munafik saraba. Darsa tẽeda tõndo سرعة انصياع الصحابة لأوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahab sa nabiyam sãn da wẽna yelle pa be gad n tag yɛse ya pʋgb bala ges zabra sẽn ya tʋʋga tɩ b yet tɩ b soglga y zĩig pʋgã ned fãa maana sẽn tõe n maan na yɩ tɩ Wẽnnaam dĩinã kẽng taoore la tõnd nengã wã gomdame tɩ d ket n nood ne ne zĩig maan la woto wa na maana wãna goamã yẽ sɩd wa la na wa n ges na wa n gesa ãn pa bala ka la moot n wa tõnd na wa n gesa tʋʋmd sãamdo ned fãa kos Wẽnde t'a sẽn Wẽnnaam yɛla bɩ Wẽnnaam kõ a tõng tɩ tʋma la ra zĩig maanda na wa gesame fo pa so yõora ye bas y gɩɩmda woto ne mengã Wẽnnaam yol hal nina tɩ tõnd dɩka Wẽnnaam dooga t'a zĩig golsd neba la yẽ menga zĩig tɩ vɩʋ kaye n golsd neba gʋlsa saama n golsã ma n gols yɛs rãmba la yẽ gete après n wa loog laasre n ba kẽng make. Est ce que fo tara yiib zĩ Wẽnnaam nengã la fo gols neba pa tõe tɩ pa sok fo yĩmde fo rɩɩda wa fo gols neba pa tõe tɩ pa sok fo yĩmde fo rɩɩda d kiom daare fo menga la b sokda fo rɩɩda b yẽl fãa modg n yãga t'a wakata yaa sẽn loogde. Darsa pirida tõnd lislaamba فيه حث pirida lislaamba tɩ d yãk n naf Wẽnnaam sora pʋgã la d bãng tɩ yãk n naf Wẽnnaam sora sãn gomda pa welg ye ya nebã fãa tara kãagro tẽng n sogro t'a talgo a tall kõ tɩ kẽro a tall bengro ned fãa maana sẽn tõe. لينفق ذو سعة من سعته fo me n tar la fo yalmã tɛka yãk n sõng Wẽnnaam dĩinã neb n yãk wʋsgo neb n yãk bilfu neb n yãk n zemse neb n yãk baa ya mudlo yembre wa kõ Wẽnde fo nengẽ wã fo be yɛs ra yɩ tɩ ka wao ye fee yɩlgs nia wã tɩ yã Wẽnnaam la fo rata pʋgã yõ yaa sẽn neka tõndo yẽ sahaabsã tarsa sẽn data dĩnã sõngrã yiire. F pa tar n na n yak n naf tɩ kẽng t'a bʋʋk ye, bãmb meng ka tar bũmb n na n zom n kẽng ye tɩ b lebg n tog n naag n zĩng kũmdẽ n pa tar n na n yãk n nafa yẽ bala n namsd tɩ b kũm no t'a tɩ sahaabg yembrã yeele tɩ sõngrã tõe n waame tɩ Wẽnnaam tẽ n tʋʋma alayhi salatu wasalam yetɩ b yãk n sõng Wẽnnaam sora yel pakr wa tɩ fa wudg n kẽ zakẽ tɩ bũmb ka ye tɩ bãmb tɩ la wudg n sã raasẽ n na n tog n gẽes yondo la zɩɩb n wʋke ka ne zaabra. Ned sãn da bũmbu fo yeg n tʋk n tɩ sik zakẽ wã, ned sãn da bũmbu fo tʋk n tog n zɩlga a bõanga. Bãmb maanda woto t'a zaabr n tigs bãmb sẽn paama pa sẽn na n yãk n dɩ la wa kɩsdɛ n kell n deega fãa bãmba sõte n deega n kell n yode n taa n kɩs nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ bãmb me sẽn paamda woto n kẽ n gãan kom. Allahu akbar, zãra ne tõnd dɛ, tõnd ne bãmba zãra wa saaga wa tẽnga bũmb ka ye tɩ b kẽng n tʋg n tʋk yondo n dee sẽn pa sõd ye wa taa n nak n kɩs nabiyaam ne magriba n pʋʋs sãa fa n le kuiis n na n tɩ gãan kom a zãra taaba ãdga ne kiuugu bɩ ãdg ne mun-to pa yɩ dɛ sã n belgda pɩndame pilba yɩɩda taaba ne fãa lislaamba la daraja wa yɩɩda taaba wẽna taa had beene n yɩ munafiqsa sɩf rãmba al-istihza'u bil mu'minin yaab sẽn sabotd mumin dãmba la b yaanda wakat fãa. Munafik yaa pa wʋls rĩirẽ wã ye, munafik ya sɩf, munafik ya tʋʋma. Ned fãa zãaga meng ne Wẽnnaam diinã yɛla sabotaa rẽ n ket yaa sʋʋr kãngã pʋgã taoba la Wẽnnaam na n vẽneg n wilg tɩ b kɩf lame wã. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Bo yib zĩ wẽnda yãmb ya kɩf n dãmba bala yaa zãms nong sabota sabot n wẽnde sabot qur'ana sabot nabiyaama sabot mumin dãmba jahannam la yem zĩnb rĩnga saama fõ wẽ tãmpẽ wã me saam tɩ Wẽnd yel nabiyaam tɩ baa fo naag n kos yaafa sẽn yɩ noor 60 falan yaghfir Allahu lahum Wẽnd pa na n tol ne yaaf b yɛse bala munafiq sabota sabota Wẽnd la sahab sa wʋsgo tɩ Wẽnnaam wẽ tãmpẽ tɩ ya bugum kamba ya noora goam bala noora goam la sẽn sabd diinã tɩ b yella kell n sãam ned fãa yõka meng ne Wẽnnaam diinã yɛla fo sã wã ka bee pʋgẽ ra saboti tɩ sabota tɩ n yɩ sabab tɩ fo sẽn tʋma mengame n tɩ sũn lubo Wẽna zãagd rẽnda, Wẽna yaafr zunuba, Wẽna reegd tuubgo, Wẽna lagm tõnd ne sahabsa arzãna. Tõnd yẽ nong b lame n dat tɩ Wẽnd maan sɛgr sõng tɩ tʋm b tʋʋma la d nan pa tõe la nan ka tʋʋme d kota Wẽnnaam t'a yels tʋʋma n kõdo. Wẽna yels tʋʋma n kõdo, Wẽna lagm tõndo ne bãmba sẽn na n zĩnd zãma ning alkiyom daara tɩ b yeelame tɩ ned fãa lagmda zãma ninge sẽn da tɩ nong n yɩɩda tõnd me tara kaseto tɩ d nonga sahab bãmba. Wẽna kell n vɩɩmdo ne b nonglmã n baas tõnd ne sahabsã nonglem tɩ tʋg n yãnd b alkiyom daare tɩ lagm taab n yũ kausara n kẽ arzãna. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.